Ok na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tam sim no yog lub ntuj twb yuav tsaus na. Ok, ces kuv yuav coj sawv daws los xauj hnub no na, tus kwv thiab poj niam thiab peb tuaj luaj ib hnub teb nroj tawv ces lub yeej tsis qis li na. Ok, sawv daws saib na, luaj ib hnub los cuag li tsis luaj li. Ces nyuam qhuav tag tias lub taub nej pom dawb dawb ntawd los tso li nej pom no, los tso tej no lawm tom ntej tej no los nyob rau puag pem tsob ntoo pem ntsuab ntsuab pem no los xwb na. Ok, ces nyuam qhuav luaj tod los tso no ces tseem luaj no mus tso ntsa lub pob zeb dub dub ntsav los lawm tso hauv no thiab los tso plag khaub no na yom. Luaj kom tag plag khaub no tib si thiab. Plag sawv daws tab tom pom ntawm no na yom. Nyob rau tim no muaj ib co paj hauv tsav dawb dawb ntxim qab tshaj plaws li na. Kaj ntug tej tuaj yuav muab de coj los ua su ne yom. Ok, nyob rau peb thaj teb no ces kuj hais tias muaj pob zeb kawg nkaus li thiab tsis tas li tseem muaj ib txoj kev no mus lawm ntsav lawm thiab mas lawv muab ncaws ncaws li no mas thaum twg yog tias tuaj laij mas nyuaj tshaj plaws li na, vim rau qhov hais tias laij cov no ces nws yuav tau tsov twm nyob rau sab saum no mus lawm tod. Yog tias mus laij nyob rau sab hauv no ces ho yuav tau tsov twm sab hauv no mus lawm tid thiab mas nyuaj tshaj plaws li. Thiab ob xyoos no ces liaj teb tsuag li tsuag lawm xwb ces twb muab tso los tau ob xyoos no ces xyoo no cuag li yus loj me ntsis tuaj thiab ces ho tuaj muab luaj lam cog tej tsob nplej seb puas yuav tau los noj thiab na. Lub neej no txom nyem tshaj plaws yeej tsis muaj mov noj li ces lam tuaj luaj tej qub teb li no xwb na. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog tias leej twg nyob toj siab thiab ua liaj ua teb li kuv no ces ho sau ntawv sau ntawv tuaj peb ho ua phooj ywg thiab na yom. Ces tej toj roob hauv pes tim tej no los Hmoob muab luaj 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 ua teb no tas li thiab. Nyob rau sab no dej tim no ces yog ib lub zos nplos na, zos ncuav qaub na yom. Tus dej nyob rau nram no ces peb kuj muaj qee lub sij hawm los nag ces kuj mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau nram no thiab. Nyob rau qhov tim qhov dawb dawb me me tim nej tab tom pom tim no ces ho muaj ib lub tshav pob na, tiam sis twb ho dhau tshav pob lawm thiab. Ces ok na, kuv yuav tso sab no rau peb sawv daws saib. Sab no lawm tim ub ces kuj zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Nyob rau ntu no lawm pem ces ho yog txoj kev mus tsev na. Ib ntsis peb mus tsev ces yuav mus no lawm pem na. Sawv daws saib na, peb luaj cov ntsoj no xwb mas tawv tshaj plaws li na. Kuv thaij li no xwb kuv tsis thaij kuv. Ok na, nyob rau daim teb nplej qub qub sab pem no ces kuj yog peb daim thiab tiam sis kuj yog hais tias tsis zoo thiab ces peb ho muab tso ho yuav los luaj daim no, ho lam ua saib zoo li cas. Yog hais tias ob peb hnub es kuv ho muab luaj tau hlawv tas, ho tuaj txawm nplej thiab laij nyob rau ntawm no ces kuv ho thaij rau sawv daws saib, kuv tsuas thaij me ntsis li no rau sawv daws xauj xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video na. Tej zaum peb yuav mus tsev tam sim no thiab ces ok, sib ntsib dua na. Tshooj YouTube no yog kuv tshooj YouTube tshiab, kuv nyuam qhuav ua tshiab tshiab no xwb, txawm tsis paub thaij video zoo saib lam thaij ua si no xwb los thov sawv daws pab txhawb nqa thiab kuv thiaj muaj zog mus thaij video zoo saib rau peb sawv daws saib na. Ok, sib ntsib dua na.